Rydyn ni'n mynd i ddangos i chi sut i chwarae smotiau mewn gofod. Smotiau neu farcwyr yw'r unig bethau sydd ei angen arnoch chi chwarae, neu gallwch defnyddio teganau meddal neu wrthrychau i chwarae'r gweithgaredd gartref. Gan ddefnyddio marcwyr lliw gwahanol, gosodwch 2 farcwyr tua fetr ar wahân i greu gat. Gwnewch hyn sawl gwaith o fewn yr ardal ddiogel rydych chi wedi ei chreu. Gallwch ddefnyddio marcwyr lliw gwahanol i greu gatiau lliw gwahanol. Pwrpas y gêm yw cwblhau taith gan symud trwy'r nifer o gatiau ag y gallwch mewn amser penodol. I wneud y gêm yn fwy heriol, gallwch symud drwy'r gartiau gyda gwrthrych, enghraifft cicio pêl drwy'r gartiau neu fownsio pêl drwyddynt. Sawl gat allwch chi fynd drwyddi mewn 30 eiliad. I gael rhagor o syniadau, ewch i'n tudalen Facebook, Twitter neu ein gwefan.